Lo Diari fa 15 ans. Es un podcast, Lo Diari, realizat per Guillaume Graciolet. Fait possible gràcias al sosten dels nòstres partenaris: la Region Occitània, la Delegacion Generala a la Lenga Francesa e a las Lengas de França, la DRAC Occitània, la Comuna de Tolosa, l'Ofici Public de la Lenga Occitana e vosautres que legissètz, escotatz e sostenètz Lo Diari, lo magazine de la cultura en occitan. S'aquò vos agrada, se ne volètz mai, vos podètz abonar. lodiari.com. Mercés plan. Benvengut aquí al Diari, soi Guillaume Graciolet, redactor per la revista occitana que festeja sos 15 ans aquela annada. Per aquel podcast, aurai lo plaser de vos presentar una partida granda de l'equipa. Vos parlarem de l'istòria de la revista, de sos moments melhors e de son avenidor. Ai egalament passat qualques telefonadas a de redactors istorics, aital com a de pichons novèls, dont ausiretz la votz belèu pel primièr còp. A l'escota d'aquel podcast, espèri que ressentiretz la passion que nos anima totas e totes per far viure aquel magazine que nos amassa a l'entorn de nòstre amor de la lenga e de la cultura. A l'entorn de la taula uèi, Danís Chadeuil, lo cap-redactor. Adiu. Adiu Guillaume, bonjorn tot lo monde. Va plan? Bah, escota, super, soi plan content de far aquò, amb tu, amai. Cambii un pauc la casqueta aquí, es plan. E ben, ieu tanben soi ben content. Avèm Cathy Lacroix, directritz de l'IEO Occitània, l'asso qui edita Lo Diari. Adiu, Cathy. Adiu, Guillaume. Va plan? Ò, va plan. Es que me pòdes dire un pauc ton ròtle dins lo jornal? Alors, per Lo Diari, m'ocupi mai que mai de la gestion dels abonats, de la facturacion, la gestion de las publicitats tanben, dels partenaris ambe Danís, segur. E apuèi, balhi mon vejaire sus lo grafisme final. Sovent. Se bastejam a còps sus çò que cal botar o pas, la pichòta estèla que cal o pas, lo pichòt solelh, vaquí lo pichòt detalh en mai. E ben, aurem l'escasença de'n tornar parlar dins aquel podcast. E ambe nosautres tanben lo president Eric Fraj, president de l'associacion. Adiu, Eric. Adiu. E es tanben lo director de la publicacion. Oh, me'n parles pas, oh. Ai après aquò recentament, non? Es le primièr còp dins ma vida, me fa quicòm. Es una polida responsabilitat. Polida, mas belèu de doble talh, veses, perque veni d'aprene que soi legalament responsable de la revista. Doncas, si Danís ditz de bestiesas que pòdon tombar jol còp de la lei, serei ieu al tribunal. Doncas, dempuèi qualque temps, revisi les tèxtes de lei que concernisson la premsa, veses. E ben, mercé plan, mercé plan de far aquò per nosautres, e puèi ne parlarem de ton ròtle dins l'associacion, tanben dins lo podcast. Alors, Danís, donc, cap-redactor de la revista, es que me podètz balhar una definicion simpla e concisa de çò qu'es Lo Diari? Simple e concisa. Alors, per far simple, Lo Diari, de basa, es un jornal, un magazine en colors d'un quarantenat de paginas que sortís cada dos meses. Tot i es en occitan e parlam de cultura, sonque de cultura, mas per nosautres la cultura es quicòm de fòrça larg. Aquò es la basa. Donc, m'as demandat quicòm de simple e de concís. Lo problèma es que Lo Diari ara es plan mai qu'un magazine, donc ja i a un site, un magazine en linha, amb d'articles, i a, sèm presents tanben sus mèdias socials e avèm un fum de projèctes, me pensi que i tornarem mai tard. E ben, me fa plaser de te demandar de far simple e concís per un còp que va dins aquel sens. Oh là là! Anem, un pauc d'istòria, un pauc d'istòria. La nòstra revista, doncas, qu'a 15 ans, e la debuta, Lo Diari, qu'èra una letra d'informacion e un agenda al dintre de l'associacion per far veire çò que faguèron los uns e los autres, metre un pauc de banh, de dinamic entre los membres. Plan lèu dins son istòria, a l'iniciativa del director de l'IEO regional d'alara, lo Sébastien pujan, Lo Diari venguèt un vertadièr magazine amb una volontat de parlar de tot çò que se passava en defòra del malhum IEO. Se comencèt amb un estagiari que fasiá grafista, puèi de cronicaires, Cécile Chadeuil, Hervé Pouvillon, Sylvain Carrère, en seguit Miquèu Pujol, Caroline Dufau, puèi de mai en mai de redactors benevòls mandèron d'articles e de reportatges. Aital Lo Diari venguèt Lo Diari. Danís, vòles ajustar quicòm o corregir una imprecision, una asenada? Non, me sembla precís e concís a l'encòp, donc te mercegi per aquò. Aquí, lo còp de pè de l'ase, un pauc. Eric, Cathy, vos va plan coma istoric? Ah, pòt anar. Mès per ieu, apreni causas perque i èri pas al començament, doncas soi un abonat pro recent, perque l'autre jorn èri espantat d'aprene que Lo Diari existissiá dempuèi 15 ans, çò que, belèu, mòstra que a la debuta la comunicacion èra pas totjorn aquò, coma se ditz, mas bon, se son ratrapats dempuèi. Sèm a far çò melhor per la comunicacion. Allez, per la seguida, anam escotar Sébastien Pugin, qu'es lo fondator del Diari. Es el que voliá fargar Les Inrockuptibles dau patoès. Nos va contar la seguida, que l'ai rescontrat e li demandèri s'èra pas un pauc bauge de lançar un magazine papièr d'aquel temps que tant de grands titres se moriguèron. Tiò, pr'amor que còsta mès car de hèr. Dab aqueth tiratge de qu'as, ne pòdes pas èster rentable. Donc l'objectiu n'èra pas de véner papèrs. L'objectiu qu'ei d'aver un supòrt papèr tau monde qui s'eth hè gòi. Ben, tiò, i a monde qu'o hè gòi, e doncas eth monde de qui a enveja. Per contra, çò qu'èra de plan, qu'ei d'aver un relai, d'aver ligams e d'aver tanben eth monde de, quin díder, de qui va per internet. De véder tant de monde que son anats a véder aqueth article, qu'èra espantant, aquò. E qu'èra aquò l'objectiu, qu'èra de perméter a cada un de i anar, e a eth de qui se'n plader a auer ua version papèr, de se plader. N'auem pas, l'idèa qu'èra de pas jamès desbrembar que tanben i auè aquera volontat de hèr çò qu'èra nauèth, mès en tot hèr que valorizava çò que's passava laguens dau hialat, pr'amor que n'auí hartèra d'enténer a díder que, tiò, l'IEO c'est des vieux, e l'IEO, mès l'IEO c'est des vieux, mès l'IEO qu'eth hèn, sèi pas quant de hestau, l'IEO qu'eth hèn, se tiras l'IEO de çò que se en matèria de politica, enfin, culturèu en gascon, ben, enfin, en gascon, pr'amor que soi aquiu, mès en occitan, e ben, fin finau, que demora, qu'ei la question. Mès a costat qu'ei parièr, pr'amor sovent qu'auetz tanben la vision, bon, s'ei en occitan, bon, qu'ei taus vielhs, e fin finau, que botas aquò laguens d'un magazine, que botas un ligam per internet, que fotas un grafisme que desbos, e a la fin, ben, tot qu'ei fantastic. Es, de mon vejaire, lo primièr magazine pop en occitan. Es estat complicat, al dintre de l'IEO, de vendre lo projècte? Nani, pas jamès. Pas jamès. Tot lo monde qu'a comprés l'idèa, la necèra que i auè ath hèr, la necèra deu punt de vista que n'i a pas. Après, i a agut discussion a saber se i a nosauts d'ath hèr e s'at podem hèr. E après, jo çò que'm remembre, un CA pas mès, on ei hèt veire que de tot biaish i auè l'interès tà nosauts laguens de l'IEO, pr'amor qu'èra un biaish de valorizar çò de qui hèm laguens deth hialat, e donc que's podava hèr es dus a l'encòp. E mès aquiu i a pas agut ua granda discussion, non, pas jamès, o que i vatz crebar, o qu'ei dangerós, qu'ei arriscat, qu'i a pas, non, qu'eth monde que, e qu'eth hialat que'ns aide vertadèrament. E onestament, pensi pas qu'auem passat causas qu'èran sens interès. I a articles de causas qu'èi legit, de causas qu'èi escotat, que jo n'èri pas d'acòrd. Aquò, ben, après, soi editorialista, soi pas, n'ei pas sancionat, n'ei pas censurat, n'ei pas, voilà, que'm remembri un article sus Rosalia de Caro, Caro, se m'escotas, n'èri pas d'acòrd, pas brica. Mès bon, que l'auem passat, Caro, mès onestament, la tua analisa occitanista de Rosalia, qu'èra un fenomèn de mòda, enfin, tà trobar la tua ligason dab es trobadors, onestament, n'ei pas comprés. Puto, Caro. Qu'èra lo Sebastian Pugy, doncas, lo primièr director dau Diari, qu'èra tanben lo director de l'IEO regional. Alors, Danís, tu es arribat just aprèp Sebastian, perqué es vengut cap-redactor de la revista? De qué t'a atirat dins aquel job? E ben, pensi que, coma se ditz en francés, j'ai vu de la lumière, je suis entré. Es exactament mon sentit, es a dire que soi estat, coneissiái qualqu'un que coneissiá qualqu'un que trabalhava al Diari, segurament, e que me demandèt un jorn, ben, vòs pas far de cronicas dins Lo Diari? Seriá plan d'aver de daquòs un pauc cultura, sai pas, videoludicas, donc soi arribat al Diari coma cronicaire jòcs vidèo. Pensi que Sebastià, d'ailleurs, i compreniá pas grand causa, mas me fasiá fisança, coma fasiá fisança a totes sos cronicaires, per el èra quicòm de fòrça important d'aver un pauc de tot, la cultura de uèi e tot aquò. E donc, m'agradava, çò que m'agradava èra mai que mai la pata grafica qu'es demorada, juste de veire çò que fasián amb mas cronicas. E donc, quand Sébastien a anonciat que partissiá, bah, ai postulat, logicament, e puèi aviái d'idèias per aqueste magazine qu'ai ensajat de metre en aplicacion dempuèi. Vaquí, donc, s'es fait un pauc naturalament, per un interès personal per la publicacion, per son potencial tanben. Bon, e ara qu'ès lo cap-redactor, es que i a un numèro que t'a marcat particularament? La responsa consensuala seriá de dire totes, evidentament, n'i a pas un de melhor que un autre, los cal crompar totes, s'abonar e tot. Bon, aquò's la responsa consensuala. Forçadament, ai una, cossí dire, una nostalgia d'un costat pel primièr que ai fait ieu, qu'ai signat ieu, que pensi qu'èra lo 51, que se sonava A taula, qu'èra a l'entorn de la cosina, a l'entorn de la taula, mas tanben en mesclant amb de daquòsses de la literatura e tot aquò. E se tròba que es estat lo primièr numèro a s'agotar completament, es a dire que rapidament i aguèt pas pus, donc vesiái aquò coma un succès. Personalament, èra quicòm de fòrça plan. E senon, n'i a un que m'agrada plan, es Lo Diari Jòcs, qu'es sortit un estiu, a l'estiu de 2022, cresi. E pensi qu'es lo diari ont avèm botat lo mai d'energia, de folia tanben. Avèm ensajat quicòm. Sai pas s'a plan foncionat d'un costat, mas nosautres, de nòstre punt de vista, avèm ensajat d'anar un pauc mai luènh encara de çò que pòt èsser la cultura e ne gardi un bon sovenir d'aquel. E ben, ne'n tornarem parlar tot ara, ambe justament un contributor, un redactor qui a participat tanben ad aquel numèro. E ben, tè, coma avèm ambe nosautres lo president, ben, lo president qu'es plan davant d'aver sas responsabilitats, un legidor dau Diari. Eric, tu, es que i a un numèro que t'a marcat particularament? E ben, ieu, le numèro que me marquèt es le numèro ont Danís me demandèt de fèr un dossièr sus Brassens, de qualques paginas. Me marquèt perque èra per ieu l'escasença de cabussar mès mai dins l'univèrs de Brassens, e en aquela escasença descobriguèri causas, e pèi, bon, les autres articles èran plan interessants tanben, des autres contributors e de las contributrises. Ò, es aquel numèro que me marquèt perque me demandèt un vertadièr trabalh de recèrca, e ne profiti per dire que, coma veni de parlar des autres membres de la redaccion, çò que m'agrada dins aquela revista es, bon, çò qu'a dit Danís abans, lo grafisme, la joinessa de la revista, mès tanben, enfin, puslèu que la joinessa, lo joventum, mas tanben la pluralitat lingüistica, la pluralitat d'inspiracions, o d'inspiracion. Doncas, aquò me plai fòrça. E pèi, çò qu'es interessant tanben es qu'òm vetz que es una equipa ont se mesclan professionals, coma Danís, per exemple, o d'autres jornalistas, etcetèra, e d'amators e d'amatrises. E aquí òm vetz qu'aquò marcha, perque amator vòl pas dire que, l'amatorisme vòl pas dire que la produccion de l'amator o de l'amatritz siá mediòcra, coma sovent se crei dins un segond temps de l'occitanisme, ont òm pensa que, Ara, cal pas, cal arrestar de desconar, nos cal de professionals, de professionalas, mas aquò depend, i a de professionals que son pas bons e i a d'amators que ne son. Doncas, al Diari avèm d'amators e d'amatrises que, ben, fan le trabalh, coma se ditz, e son fòrça, fòrça interessants. E aquò es interessant tanben perque aquel monde son de la societat civila e an de causas a dire que segurament poirián pas dire endacòm mès. E ben, es l'escasença de ne parlar de cronicaires istorics. Demest aquel còl, i aviá Caroline Dufau, que mena uèi una brilhanta carrièra artistica ambe lo grop Cocanha. Escriu pas mai per Lo Diari, mas nos a daissat un paqueton polit d'articles e d'entrevistas, totes mai interessants los unes que los autres. Li ai demandat coma aviá integrat lo jornal. Qu'ei lo mei professor d'occitan, Sébastien Pugin, qui m'a arrecrutada tà estar redactora au Diari, tà poder parlar musica, sustot, e un drin d'audiovisuau tanben. E que'm hesèva gai, pr'amor que'm permetèva de parlar musica, de har entervistas d'artistas qui m'agradan o qu'aví enveja d'encontrar, pr'amor qu'èi tostemps lo parat d'aver un moment privilegiat dab quauqu'un de creatiu. E tanben que'm permetèva de perlongar los cors e d'estar corregida, de poder escambiar sus la lenga, sus la qualitat deu vocabulari causit, los idiomatismes, etcetèra. Donc, qu'èra quauquarren de hèra sedusent sus tots aqueths punts. E tanben de contribuir a ua òbra mediatica. Jo que m'interèssa hèra tot çò qui ei representacion, comunicacion, quin parlar, quin contar çò qui èm nosautes, la comunautat occitana, e que volèvi contribuir, balhar de si medish, balhar de, ben, qu'ei ua forma de militantisme, d'engatjament. Voilà, donc, que'm hesèva gai de, a la seguida de Dètz, per exemple, o a la seguida de Cocanha, a la seguida de tots los projèctes qui m'an permetut de balhar de la meua persona e de balhar de la meua contribucion a la creacion e au paisatge occitan. Voilà, que'm permetèva de contunhar açò, de dar ua brèva seguida. Donc, èra la Caroline Dufau que me daissèt un messatjòt sul telefonet. Danís, ai vist qu'as pres de nòtas en escotant Caroline. Non, mès que fau lo bon escolan aquí, ditz de causas que son fòrça interessantas. Caroline èra, alors, contribuís pas mai perque i manca un pauc de temps, evidentament. Ditz de causas que son fòrça interessantas. Donc, per exemple, que per ela, coma per d'autres, Lo Diari es una aisina per aprene la lenga, contunhar d'aprene la lenga. Es encara, e encara mai lo cas uèi, qu'avèm un fum de contributors que de còps que i a, Lo Diari es lo sol ligam qu'an amé la lenga. Aquí, pensi a Cyril, qu'es qualqu'un que viu en Tailanda, se m'engani pas, e doncas qu'apren la lenga forçadament a distància, e per el, comença d'escriure pel Diari de biais regular. Es son exercici, cada dos meses i torna, donc aquí, Caro es pas la sola a passar per aquí, me pensi qu'es una de las missions del Diari d'acompanhar lo monde cap a la descobèrta de la lenga, passa del costat dels legeires, mès tanben del costat de la còla de contribucion. E après, pensi que sus çò que ditz Caro aquí de sa passion del fait de donar, de balhar de si medish a un moment, ditz aquò, e pensi qu'es exactament aquò. E coma disiá Eric totara, es un jornal d'apassionats, donc se vei un pauc la passion del monde sus de domenis que son plan particulars. E reteni exactament la meteissa causa de Caro que Sébastien, perque es un moment qu'es fòrça marcant dins l'istòria del Diari. Faguèt un jorn un article sur Rosalia, èra abans l'espelida de Rosalia coma star mondiala de la cançon. E pensi que d'aver nosautres endralhat una reflexion sus son influéncia de la rumba catalana, mas tanben del roman de flamenca, çò qu'èra l'article, la tòca de l'article de Caro, es quicòm qu'a plan foncionat, foncionat a tal punt que i a encara de monde que me venon parlar d'aquel article en particular. Es lo moment que nosautres avèm comprés, pensi, que Lo Diari podiá servir a parlar de cultura mondiala, veire mondializada, mas de ne parlar en occitan, amb çò que pòt portar coma agait la lenga occitana. Donc, per aquò, Caro es estat central, pensi, dins la reflexion del Diari, dins çò que fa. E ben, tornam escotar la Caroline Dufau que me contèt tanben çò que l'inspirèt pendent totas aquelas annadas. E ben, que diserí l'aire deu temps. Non, tot çò qui's hè a l'entorn, tot çò que poish espiar, léger, ausir dens los autes mèdias, tot çò qui vedi aquiu com creacion, espectacles, los disques qui'm vienen de las mans, de las aurelhas deus labèls mei estimats, de las sasons culturaus, de las creacions, enfin, voilà, qu'ei tot açò, tot açò qui'm neureish e qui m'inspira, e los corrents, los moviments politics tanben, de reflexion, e qui's permeten de nos situar, nosaus, occitanas e occitans, dens un gran moviment de reflexion politic, vam díser. Qu'ei açò que, voilà, l'inspiracions mega locaus dens lo gran, la grana ventòla mondiau, vam díser. Vaquí qu'èra la fin del messatjòt que me daissèt la Caroline Dufau. Ò, e ben, ieu soi del dire de Carolina, perque efectivament, Lo Diari es una revista tanben, doncas per descobrir de punts de vista, perque i a plan de monde que dison çò qu'elis o elas pensan, mas es una revista tanben per s'informar. Es vertat çò que disiá sus disques, sus libres, de còps i a de criticas, de còps i a simplament l'evocacion d'una parucion, un anonci, e aquò fa la riquesa de la revista. I a la riquesa lingüistica, mas i a la riquesa tanben de totas aquelas subjectivitats que se pòdon exprimir, e aquò es fòrça important. Es a dire qu'es pas, aquí avèm, ai dit le mot abans, mas aquí avèm vertadièrament la vida de la pluralitat. E aquò rejunt la, Carolina parlava de comunitat occitana, e aquò rejunt la pluralitat de la comunitat occitana, que sovent, de defòra o de còps de dedins, òm vetz tròp coma omogenèu, mentre que, de fièit, i a una granda pluralitat de punts de vista al nivèl politic, al nivèl, que sabi, al nivèl filosofic, belèu, a d'autres nivèls tanben. Doncas, pensi que es una revista pro complèta. E i a tanben una diversitat de las generacions dens Lo Diari. Ai sonat Miquèu Pujol, lo degan dels cronicaires, anatz veire qu'a pas esperat Lo Diari per escriure, m'a contat son trajècte dins las revistas occitanas. André Lagarde que'm demandèc un petit article d'aqueth temps, en las annadas 70, e que m'encoratgèc d'escríver e que comencè d'escríver aquí. E desempuish qu'è tostemps avut plaser a escríver. Qu'è escrivut en Gai Saber, en Reclams, en País Gascons per Noste, etcetèra, etcetèra. Qu'è avut prèmis en toti es concors occitans de la region. Qu'è tostemps aimat era redaccion, era dissertacion, mès surtot era redaccion. Un professor de segonda que'm balhèc eth gost d'escríver sus un subjècte, quau que sia. E jo que pensi eth subjècte, eth subjècte en prumèr, e puish, plan segur que n'i a que'm convien mès que d'autres. Alavetz que semblèc qu'eth Diari, en un moment on se legian mens, que'm sembla qu'eth Diari qu'aportava ua diversitat, qu'èra un còp culturau e occitanista. Donc, èra lo Miquèu Pujol, qu'es lo degan, donc, es lo mai vielh de l'equipa. Oh, Miquèu Pujol es un vielh occitanista, neishut a Èrce, e sortit d'Èrce, e es efectivament, coma a dit, es un tipe que li agrada fòrça escriure. E ieu fa d'annadas que li demandi de recampar totes sos escrits, perque me'n mandèt fòrça, e francament i a matèria a far mai d'un libre. E aquí s'ausissiá un occitan eiretat, una votz autentica. E es aquò qu'es interessant tanben dins la revista Lo Diari, es la, coma disián belèu abans, es la, cossí dire, lo costejament de joves, de voses joves e de voses que ne son mens. E doncas, l'importància, belèu ne parlarem tornar, mas l'importància de l'oralitat, le projècte de podcastes ligat. Mas mailèu que la musica, aquò ne parlarem a la fin, se te plai. Non, non, mais tant qu'i son, le projècte de podcast me sembla fòrça, fòrça plan. Ouais, ben, Miquèu Pujol es una figura que me pensi es fòrça importanta dins un jornal coma Lo Diari, d'aver aquela figura qu'es un ancian contributor tanben, coma disiás, es istoric, mès es una figura que m'agrada de gardar lo mai longtemps possible, justament cultivar un pauc çò que sap, un costat transmissiu e tot aquò, son de causas que se fan pas dins de magazines, pensi en francés. Doncas, la visibilizacion de la transmission de la cultura, lo relai intergeneracional e de, aimi plan me'n servir e fait escotar un pauc aquela coneissença populara, o alors i a Miquèu Pujol, mais n'i a d'autres, pensi a Alain Vidal tanben, que a una granda coneissença de la cultura populara, e ieu vòli pas oblidar aquò quand fasèm Lo Diari, pas sonque parlar de, tant dire, de cultura populara de uèi, de numeric e tot aquò, mais pensi que eles an lor plaça, e una plaça qu'es fòrça importanta, que i deven un pauc un biais de respècte, almens, de los escotar un pauc parlar. An totjorn de causas interessantas a dire. A mès, per exemple, Pujol a una granda cultura francesa, una granda cultura classica, es aquò, es fòrça estonant. E es aquò qu'es interessant, es a dire de poder mesclar, coma ditz Danís, la cultura, la coneishença de la cultura locala, rurala, occitana, tradicionala, e una cultura francesa al costat, mès classica, mès reconeguda exagonalament, etcetèra. E per Alan Vidal es çò mème. Ouais, exactament, es just, cal gardar aqueles contributors per saber totjorn d'onte venen, e me pensi que quand sèm occitan es un tèma qu'es fòrça important. E es complicat de far caminar amassa, al dintre del jornau, de monuments ataus e de jovenòts que se lançan tot just dins la lenga? Pas forçadament, es a dire que, enfin, mon ròtle, ieu, es de far un pauc, aimi dire, mossur leial, sai pas se se ditz atal en occitan, mas es un pauc la persona que fa lo pivòt entre tot lo monde e que despartís un pauc o compartís un pauc la paraula. E me pensi qu'es coma un espectacle, es a dire, podètz aver dos numèros que se seguisson, que se semblan pas forçadament, mas fa un ensemble coerent. E donc, es un pauc aquò. Aimi plan cultivar, en fait, totas las diferéncias, las personalitats, las singularitats que se pòdon exprimir a cada pagina, me pensi que se sentís un pauc tanben. Vos prepausi adara d'escotar una pluma istorica de la revista, l'escrivana, poetessa e musiciana Cécile Chadeuil. Li ai demandat coma es venguda al Diari. Ai pas res contra lo Diari, es lo Diari qu'es vengut a ieu, a l'epòca trabalhavi a l'Institut d'Estudis Occitans e a la revista Anem Occitans. Voilà, i a un polit moment. E un collèga, Sébastien Pugy, me dièt, soi a lançar una revista intèrna als membres de l'Institut d'Estudis Occitans de Miègjorn-Pirenèus, que entretant a cambiat de nom, mai o mens, e doncas me dièt, se pòs prene una critica, una cronica literària. Ai començat per dire de non, perque la literatura, soi pas tan especialista qu'aquò. Mas i a, si, si, te sentissi plan, coma escriviás ja dins Anem Occitàs, vaquí. E amai, aviá la pretension de far de Clara Dupont-Monod en occitan. Alara, foguèt una sorsa, non pas d'inspiracion, mas belèu un pauc de ton per l'escritura de mos articles, quitament s'es una brava pretension, mas finalament de se dire que, ben, tot çò que, quand legissèm un libre, tot çò que nos passa pel cap pòt èstre dit, donc çò que fa una escritura, una cronica completament sensibla d'una lectura, aquí. Tot çò que te provòca aquesta lectura pòt èstre dit. E doncas, atal, finalament, ben, rend lo trabalh de cronica literària plan mai simple, e amai tròbi que se restaca a quicòm que m'es, una nocion que m'es cara, es l'onestetat quand escrives. Doncas, finalament, bon, ben, legisses un libre e dises onestament çò que aquesta lectura t'a provocat. E donc es mai o mens çò que m'inspira per escriure totes los articles, encara que ara soi plan mens presenta dins las cronicas del Diari. D'abòrd perque preni plan mens de temps per legir, e puèi pensi que, ben, que lo Diari se petassa plan tal coma es. Doncas, quand i a una tematica, de còps soi inspirada, me disi, ah, es la tematica qu'es inspiranta, en fait. Me disi, ah, ja m'agradariá de cavar quicòm aquí dessús, efectivament, vau trobar un libre que va revertar una nocion qu'ai enveja d'illustrar. Doncas, aquí çò que m'inspira. Un grand mercé a la Cecila Chadeuil, pluma istorica dau Diari, que nos daissèt aquel petit messatge. E Danís, Cecila que parla de las tematicas. Es quicòm d'important dins la fabricacion dau jornal. Completament, es fòrça important. A pres mai d'importància a mesura de las annadas. Es a dire que, bah, istoricament, comencèt un pauc amb Sebastià, mas timidament, e ieu comprenguèri que i aviá una importància aquí dessús, perque quand fasèm una revista que aital es faita per de passionats, doncas de benevòls, e puèi, de còps que i a, quand podèm, de redactors que son remunerats, aver un biais de guida es utile per pas partir sens res, per pas èsser tocat, tocada pel sindròme de la pagina blanca, que pòt èsser un risc. De tota faiçon, pensi qu'òm part jamès de res, mès efectivament, per fòrça monde, le cadre ajuda. E l'exigéncia de trabalhar sus una tematica fa de ben. Es belèu pas quicòm de rassegurant, perque pòt èsser tanben quicòm que te foeta, perque coneishes pas, e te va caler anar furgar, anar cercar, te va caler imaginar, e doncas sortir un pauc de çò que ja sabes fèr per envisatjar quicòm mès. Doncas, ieu pensi qu'es fòrça plan que i aja una tematica, çò que permet de parlar de causas que se'n parlariá pas jamès autrament dins la premsa occitanista, de causas e d'endreits e de personas. Oui, i a un pauc aquò. E lo costat, çò que dises, per resumir, es lo costat zòna de confòrt per tot lo monde, e a l'encòp capitar per cadun de sortir un pauc, un bricon, de la zòna de confòrt, e ensajar de descobrir, qu'es un pauc totjorn lo mèstre mot quand fasèm lo Diari, es un jornal de descobèrta, anam pas dire lo contrari. E ieu descobrissi de noms, de personas joves que ne coneishi pas la cara, que son de personas que coneishi pas. E doncas fa plaser de véser que i a de joves qui son aquí, que van prene le relai E i a un costat misteriós. Tè, qui es aqueste, d'ont ven, perqué escriu en niçard, per exemple, o dins una autra varianta de l'occitan, e bon, ieu ne voldriá saber, coma lector, ne voldriá saber mès sus aquesta persona, qui s'amaga darrièr aqueste nom, etcetèra. Cal gardar una part de mistèri, tanben, es aquò que fa la sal de la causa. E es que n'i a que fan lo mòrt quand descobrisson la tematica? O dison pas, respondon pas als mails, mandan pas de contribucion, de còps que i a. Avèm una chança, çaquelà, es que avèm ara, avèm plan crescut, e donc avèm totjorn una sèrva de contributors qu'es talament importanta que i a un rolament qu'es permanent. Donc cadun a lo dreit de dire, bah, aquí soi pas inspirat, daissi ma plaça, e aurem totjorn qualqu'un per comolar la plaça. Donc nosautes tanben, sèm dins un biais de confòrt per rapòrt a aquò, dins l'elaboracion del Diari, que francament es un plaser. Donc i a totjorn mejan de s'escapar, de se sortir d'una tematica. De còps que i a, mès un pauc de marrida fe tanben de la part dels contributors, mès ieu m'agrada plan. Vòli dire, coma ancian professor, que i a tanben una qualitat lingüistica, gràcias a, cossí dire, a l'atencion portada als articles per Danís, mas tanben avèm una correctritz. E aquò es important de ne parlar, belèu, de son ròtle. Oh, mais ouais, ouais, es qualqu'un, enfin, i a un fum de personas que vesen pas, los que signan los articles, i a d'autres que passan darrièr, donc me pensi que me paras la man aquí per far un omenatge a Estelle Mazodier, qu'es relectritz, amai es relectritz de mestièr, per la majoritat dels articles del Diari, e per ieu es tanben fòrça important de portar aquela qualitat, d'aver un uèlh suplementari per pas daissar passar la cauquilha de tròp, aquí. E que nos manda qualques messatges de temps en quora per saupre s'i a pas de contrasens, per èstre segur de, Ah ouais, de plan corregir. Fa un seguit qu'es fòrça amusant. Ela contacta dirèctament los contributors quand es pas segura de quicòm, puslèu que de passar per ieu, es completament autonòma, e ieu m'agrada plan son biais de foncionar. Donc, oh, vaquí, lingüisticament, sèm plan seguits aquí dessús. E pèi, çò qu'es interessant es, bon, per prene un imatge, mès aquí l'imatge s'impausa, son de monde que se prenon pas al seriós, mas fan las causas seriosament. Aquò m'agrada. Mas totjorn, ieu es un pauc un lèma, un eslogan de ma vida, aquò. Se vetz, e se legís. Avèm escotat de cronicaires ancians, Caroline, Cécile, Miquèu, e aquí vos prepausi d'escotar un tròç de la telefonada que passèri a Mathieu Poitevin, lo nòstre mossur cinèma, que, çò primièr, li ai demandat coma a conegut la revista. E ben, alors, me'n siáu anat escotar de lecturas dau Paternò, sabe pas se lo coneissètz, qu'es un comedian de Nimes, un jove, e fasián una lectura amb Isabelle Francès dau poèma de Ròse, i a, sabe pas quant d'annadas. E donc, i aviá, durant aquela presentacion, sus una taula, lo Diari. E es aquí que l'ai descubèrt, la revista, ne'n parlère amb lis actors, e puèi me siáu abonat. Qu'es çò que vos a balhat enveja d'escriure dins lo Diari? Ben, es una demanda de Danís Chapduelh, d'en promier. E puèi, ieu gausave pas, perque ja i a de grandas plumas per ieu. E non, non, e per ieu èra un pantai, perque per un còp i aviá una revista estetica, ja es important, que presentava ben, que i aviá tant de contengut coma d'estetisme. E ieu gausave pas pensar que podriáu escriure dins quauquarren de tan ponchut, de tan bèu, qu'aquela revista. E aviáu enveja, gausave pas lo dire, e es Danís qu'es vengut me quèrre, en trobant mon mail. Ai lo dever d'anar veire de filmes. E donc, aquí es la cultura cinematografica, es mon mestièr de professor de cinèma, de lector de libres de cinèma, que m'ajudan mai que mai. E aquí, e la cultura francesa, e la cultura cinematografica, e la cultura occitana, toti aqueli culturas que se mesclan, es aquò que m'inspira, es la pluralitat di causas. Mathieu Poitevin, lo nòstre cronicaire cinèma. E doncas, Danís, venèm escotar aquí un jove cronicaire, es arribat i a pas gaire, pensi qu'èra a l'entorn de 2019. Es complicat de trobar de redactors novèls? As un metòde? E ben, mon metòde es d'èsser un pauc a l'escota de tot çò que se fa. Donc, aquí m'interessava d'aver qualqu'un de mai especific, de plan ponchut en cinèma. E Mathieu, ben, anima un blòg, enfin, animava un blòg, sai pas s'es encara actiu, a la granda epòca. E sabi qu'es professor de cinèma, es qualqu'un que agacha un fum de filmes, e mai que mai ne sap parlar, ne sap parlar a l'encòp sul costat tecnic e tanben sul costat emocional, e per aquò es fòrça preciós per ieu, pel Diari, donc l'ai recrutat especificament a el, pensi un jorn de li mandar un mail, coma ditz aquí, dire, ben, m'agradariá d'aver qualqu'un per parlar de cinèma, e logicament ai pensat a el, perque sabi que ne sap parlar del cinèma. Çò que fa, ouais, ouais, amé plaser, un plaser renovelat a cada còp. Après, i a d'autras personas que son estadas recrutadas un pauc a l'azard, es a dire que ieu soi pas, considèri que pòdi pas èstre al fial de tot tanpauc. Donc, m'arriba de temps en temps de far qualques cridas, de mandar de mails un pauc general, de metre un formulari en linha, e de còps, ben, avèm de suspresas, coma de contributors que se marcan e que, dempuèi, nos coneissèm pas, mas que seguisson la causa dempuèi, pensi notadament a Francesa Truflandier aquí de Gèrs. Ela se marquèt un jorn e nos coneissèm pas, nos sèm pas jamai encontrats, amai, pensi. E dempuèi, e ben, es assidua e contribuís al Diari. E ben, vos prepausi de l'escotar, Francesa, justament, que i ai passat una telefonada, e me parla de son enveja d'escriure dins lo Diari. L'enveja de hèr valer la lenga, de hèr quaucom dab la lenga, pr'amor se'n parla pas tròp a l'ora d'ara, e sustot lo vocabulari gascon qu'es a's desbrembar, me sembla que cau hèr quaucom, e atau m'agrada de cercar, de cercar mots, de cercar expressions e de las emplegar. Es quaucom de divertissent, a còps, quitament gaujós. E quitament gaujós. Francés Truflandier, doncas, que li ai demandat tanben quin article li agradèt lo mai de l'escriure. De hèit, n'i a dus. Pr'amor la Nissa la Bèla, que l'article sus la vila de Niça, m'agradèc fòrça, perque la cançon la coneishèvi desempuish longtemps, la cantavi dens la familha, du costat alpenc de la familha, la cantavan, e es estat un plaser de la tornar hèr víver. E l'aute article, sus la traduccion, pr'amor la traduccion, i avèva quaucom que m'interessava sus Bernat Manciet, qu'ei un gran autor gascon e qu'ei un autor de còr entà jo. Doncas, m'a plasut d'escríver, pr'amor que eth, qu'escrivèva en gascon, e que èra lo son revirari pròpi, auer avut fòrça pena, fòrça trebucs entà revirar la sua poesia o la sua òbra. E donc m'a plasut d'escríver aquí dessús e encara un còp d'emplegar expressions gasconas que ara s'entenen pas tròp, belèu pas mès, coma Minjadius e Cagadiables, pr'amor qu'èra lo títol a qué pensatz suu pic entà la revirada, coma podem hèr tà revirar aqueths mots ancians que vòlen díser quaucom d'interessant. Donc aquí, Francés Truflandier, duas causas dins çò que ditz. Parla de Niça la Bèla, e aquò me fa pensar quand même a una dimension panoccitana de l'interès des cronicaires, e parla tanben de Manciet, e doncas i a un interès tanben per lo parçan local, l'istòria locala. Es un pauc l'imatge dau Diari, aquò. Es una de las facietas del Diari, pensi. Çò que ditz sus son article sus Niça la Bèla es fòrça interessant perque es lo costat local, Francés o escriu, del Gèrs, es a dire, es son observatòri del demai del monde, e es interessant coma apròchi. E en defòra del costat local, de la valorizacion de çò local, d'un local que va al rescontre del global, es que tanben i a un costat personal, e parièr quand la bèla istòria encontra la pichona. Quand parla de son article sus Niça la Bèla, es una question istorica, culturala, que rejonh una question que li es personala, aviá sortit de sos archius personals de cartas postalas, notadament, e de fòtos familialas. E i aviá quicòm d'esmovent a parlar d'un daquòs de la cultura populara pel biais de l'anecdòta personala, e me pensi que es una tòca pas del Diari en particular, mas de la pressa magazine, es a dire, sortir un pauc de l'actualitat e tractar las causas amb un pauc mai d'emocion e de passion. Francés o fa sovent, que veses que es capable de parlar de Manciet tanben, d'un costat fòrça literari, amb de causas que i a plan ponchudas, coma totjorn quand se parla de Manciet. Donc, es un pauc aquí doas facietas del Diari que son pas las solas, mas que son çaquelà importantas. Ben, ieu que soi un grand afogat de sciéncia, ai contactat Anne-Pierre Darré, qu'es una cronicaira recentament arribada dins l'equipa tanben, e Anne-Pierre que li ai demandat çò que li a balhat l'enveja de rejónher l'equipa dau Diari. Lo concèpte, lo concèpte dau Diari. Pr'amor, bon, que i a revistas literàrias, que i a jornau d'actualitat, mès, bon, un jornau atau dab un tèma, ua diversitat d'articles, qu'ei, bon, n'existeish pas. E donc, en fait, que i a totjorn quaucom a descobrir dens lo Diari. Pr'amor, autorn deu tèma, los qui escriven, escriven causas diferentas. E donc, belèu que podem díser qu'ei ua revista tà las personas curiosas. E jo que soi curiosa, qu'ei atau. Anne-Pierre Darré, que li ai demandat tanben çò que l'inspira per escriure sos articles e lo qu'a agut lo mai de plaser a escriure. Uf, en fait, lo tèma. Que partishi totjorn deu tèma. En prumèr que cèrqui causas recentas en ligam dab lo tèma, causas que coneishi, o, a còps, que cèrqui en publicacions scientificas, per exemple, lo cervèth e la mòrt, n'èra pas quaucom que coneishèvi, n'aví pas d'informacion, e donc, qu'ei lo resultat de lecturas de publicacions scientificas suu subjècte. Bon, en fait, çò que m'estima mès que son las matematicas. E donc, que m'agradèc de parlar de Gödel, de Grothendieck. Mès belèu l'article, lo men article preferit, qu'ei l'article suu foncionament d'un traductor automatic. Pr'amor que volerí explicar la logica de l'IA, e la logica e las dificultats d'una intelligéncia artificiau tà enténer lo sens de la frasa, la pensada que i a darrèr los mots. Donc, qu'ei un grand plaser d'escríver aquò. Qu'èra la Anne-Pierre Darré. E doncas, nos parlas un còp de mai del tèmi. Aquí, es important, Danís. Cossí se causisson los tèmis? Per una bona part, lo azard. Un pauc a l'azard, un pauc al sentit. Non, en fait, d'esconi, i a de causas qu'avèm enveja de tractar, de causas que sentissèm un pauc dins l'aire del temps. Après, ensagi totjorn d'aver un uèlh sus çò que, per exemple, l'an que ven farà l'actualitat culturala nacionala. Es que i aurà, per exemple, lo centenari de qualqu'un, o lo centenari d'un moviment cultural, o de causas atal. E a l'entorn d'aquò, ben, ensagi de pensar a çò que nosautres poiriam tractar, quin angle poiriam trobar a l'entorn de tot aquò. Puèi fasent un pauc per eliminacion, ara avèm tractat un fum de causas, donc de qué demòra, cada còp ensagi de trobar una tematica que siá a l'encòp pro larga per que tot lo monde pòsca far un article. E a l'encòp un pauc especifica tanben, justament, totjorn coma disiam, per donar un biais de guida al monde que van escriure. Donc es totjorn un equilibri un pauc entre tot aquò. E mai que mai, pensi qu'es la curiositat, coma disiá Anne-Pierre, es la curiositat que nos ajuda, que m'ajuda a trobar de tematicas. Es lo fait de demorar dubèrt a çò que se fa tanben endacòm mai, donc agachi plan çò que se fa en francés, e aquò es utile a definir un pauc una o mai d'una dralha a prene dins un avenidor pròche, aquí. E alors, per desvelar un pauc las colissas, perque se o fasèm pas dins aqueste podcast, o farem pas jamai, en general, fasèm una gròssa sesilha de brainstorming, coma se ditz en occitan, en setembre, aquí, per ensajar de pausar los tèmas que seràn los de l'annada a venir. E aquí, ongan, la sesilha es estada un pauc descabestrada e avèm definit de tematicas que pòdon encara cambiar fins a la fin de 2025. Donc, nos permet d'aver un pauc de visibilitat e d'aver de temps per trobar, ben, de personas a entrevistar, per recrutar de monde, per ensajar de trobar d'especialistas de tematicas precisas, de causas atal. Aquí, èra lo punt colissas del Diari. E l'estiu se sortís totjorn un numèro un pauc especial quand même. Vesi que l'as menat ambe tu, lo numèro especial jòcs. Me'n podriás dire un mot quand même? Ouais, alors, èra una cachavièlha un pauc, perque ieu voliái far un daquòs sus jòc, perque per ieu es un tèma qu'es plan cultural, quitament se se sap pas totjorn, e pensi encara un biais de mesprés pel jòc, alors que dins la construccion umana es quicòm de fòrça important. E voliái far un jòc, un diari, perdon, lapsus, un diari que parle del jòc, mas que pòrte tanben de jòcs. Donc un diari que se legisca e que se jògue tanben. Un pauc a egalitat. Donc, vos disi pas que avèm capitat, mas avèm ensajat d'aver tant d'articles que parlon del jòc, que pòt èsser lo jòc de platèu, per exemple, lo jòc de societat, d'articles, notadament, me soveni d'un article filosofic a l'entorn de las nocions de jòc dins la filosofia antica, notadament, e puèi de jòcs de retalhar en paginas centralas, granda epòca de mon enfància, Pif Gadget e tot aquò. Donc, i aviá tot aquel costat interactiu, me semblava important de lo menar. Bon, pensi qu'avèm comprés que Lo Diari es lo joguet de Danís Chapduelh. Non, me pensi, ai, ieu soi qualqu'un, pel lapsus. Ieu prestavi mos joguets quand èri dròlle, donc es una idèia qu'ai servada, donc o fau pas per ieu, totjorn, es ensagi de far plaser, e me pensi que se capiti de me far plaser, farà plaser a mai de monde. Donc lo plaser que avèm a far, a elaborar un magazine e atal, se deu sentir per foncionar. E me pensi que totes los contributors tiron fòrça de plaser. Es un pauc lor joguet a eles tanben. E ben, ouais, le jòc se deu compartir, ò. Es aquò, es que nos fasèm un pauc cagar, cadun tot sol dins son canton, es pas amusant. Non. E justament, i a lo cronicaire Capitani Lemosin que nos a bailat un article pulèu original per aquel Diari especial jòc, un article que s'es plan amusat de l'escriure, me contèt aquò al telefonet. Ah, donc, un article qu'ei un pauc, diferent d'autrei, perque que l'article qu'ei escrit per Lo Diari d'aicí especiau uèi, e qu'èra un article que ne'n podèm èsser lo eròi. E veiquí qu'èra la possibilitat de liar doas chausas que m'interèssan fòrça, qu'ei lo supereròi d'un costat e de l'autre quauquarren qu'ei un pauc vielh aura, qu'ei lo juec de ròtle e lo libre de juec de ròtle ente podèm èsser un personatge. E adonc, coma mon nom per escriure lo article ei qu'ei lo Capitani Lemosin, en referéncia a Capitani, Captain America, faguèi una pita istòria dau Capitani Lemosin a Limòtges, en essaiar de far un juec, en far una aventura a jugar. Vaquí un exemple de mai de l'interès de far una tematica. Oui, es donar un, sai pas, se ditz, es un espaci de libertat, en fait, donc es fòrça aquí. E ieu èri susprés, en fait, pendent l'elaboracion d'aqueste diari per las contraproposicions que aviái, la proposicion aquí de Capitani Lemosin, l'aviái pas sentida venir. Donc me ditz, arriba, me ditz, ben, ieu, çò que m'interèssa es de far coma un libre que ne sès l'eròi, aquí, un article que ne sès l'eròi, enfin, forçadament es mai pichon. E just, e ieu i aviái pas pensat, donc urosament qu'es aquí. E senhali d'ailleurs qu'a quicòm de ponchut, tanben un especialista al Diari dels comics e dels supereròis de las bendas dessenhadas americanas. Çaquelà es un punt d'una precision absoluda, e sai pas se i a fòrça revistas occitanas qu'an atal dins l'escudariá un especialista d'un daquòs tan, tan ponchut. E ben, continuam justament amb lo Capitani Lemosin que nos conta aquí, que se remembra aquí son primièr article per Lo Diari. Donc, me sembla que mon primièr article, qu'èra un article per lo primièr fòra-seria jòune dau Diari. E qu'èra l'ensajon de parlar de quauquarren que m'interèssa, qu'es lo supereròi, e a un public qu'ei potencialament interessat tanben, mai que lo jòune. Puèi la redaccion dau Diari me prepausèt una rubrica regulara, e que per me qu'ei important de montrar que podèm parlar de tot en occitan. Lo Capitani Lemosin. E doncas parla del Diari Joves. Lo Diari Joves es estat un biais tanben per trobar de plumas nòvas. Ben ò, completament. Ieu aimi plan far d'una pèira mai d'un còp. Donc aviam aquò, aquela oportunitat d'un Diari Joves que faguèrem en partenariat amb l'Ofici Public de la Lenga Occitana. Donc amb lo partit pres de renovelar un pauc la còla de contributors per ensajar de parlar de la cultura dels liceans a la basa e de ne parlar en occitan. Doncas ieu definiguèri, en agachant los estudis, notadament las practicas culturalas dels franceses, es atal tanben que se fa Lo Diari, definir mai d'una tematica, mai d'una pista, mai d'una possibilitat, e per cada tematica ensajar de trobar qualqu'un en capacitat de ne parlar. E donc se trobava que aquí lo Capitani començava d'escriure un pauc sus supereròi, e donc tombava plan, perque, ben, es quicòm que fa partida de la cultura de uèi, a l'encòp los comics, mas tanben lo MCU, es a dire los filmes aquí de Marvel que ne'n sortisson sai pas quant per an, tanben las serias televisadas, èra un biais d'abordar totes aqueles univèrs per qualqu'un qu'èra en capacitat de ne parlar. E tanben pensi que çò qu'es important es de far un pauc de vulgarizacion, perque quand coneissèm pas lo monde dels supereròis es un pauc escur. Donc la tòca de Capitani Lemosin, que se presenta un pauc coma un supereròi documentalista que viuriá dejós la vila de Limòtges, es un pauc aquela, far de vulgarizacion a l'entorn de tot aquò. E alòrs, perqué un diari jove? D'ont te venguèt aquela idèa? Es una bona question. Mercé plan. Ouais, vos mercegi de me l'aver pausada. Ven d'una enveja conjunta, pensi que nosautres aviam enveja d'investir un pauc mai lo, a dire, lo territòri escolar, quitament s'es pas exactament aquò, aviam una idèia de, avèm totjorn una idèia de far de biaisses de casèrn de vacanças e tot aquò. Mès mai que mai, l'Ofici Public de la Lenga Occitana, eles trobavan que se mancava de matèria pels liceans, notadament, per çò qu'es de l'ensenhament e la transmission de l'occitan, donc avèm pachat a l'entorn d'aquò un primièr numèro, un pauc per ensajar, e après un convencionament per ne far un per an pendent 3 ans, aquí, donc sèm, al moment que parli, sèm en plen dins l'elaboracion del segond d'aqueles. Aquí, donc, ven l'idèia, puèi per nosautres es l'escasença de nos far conéisser, far conéisser lo Diari a de joves dins de licèus e capitar, çò qu'es l'escomesa màger de far conéisser, de far existir l'occitan en defòra de l'escòla, tanben, perque es pas evident, mès pas brica, quand i pensam. E Cathy Lacroix que se'n torna ambe nosautres. Ouais, perque n'i a que trabalhan d'aqueste temps. E ben ouais, fa d'anar tornar ambe lo burèu del Diari qu'es just a costat, aquí, aquela sala a l'Ostal d'Occitània. Cathy, es estat una escomesa de finançar un numèro aital. E ò, subretot que n'i aviá pas qu'un, mas quatre. Quatre a destinacion, donc, coma a dit Danís, de liceans de la region Aquitània e Occitània. E donc foguèt un tiratge a cada còp, e serà un tiratge a cada còp, de 1500 exemplars. E o cal dire, per dire un pauc lo secret dau Diari, qu'es un magazine que fonciona ambe tot un fum de benevòls, e aquí, dins lo Diari especial joves, te gaiti, Danís, tot lo monde es pagat. Ah, es aquò, pensavi qu'anavas dire quicòm de pas plan. Non, non, es aquò, es un pauc la tòca, per un còp, ben, es una operacion, es una operacion bèla, donc es ensajant de far aquò professionalament, çò que vòl pas dire que tot lo monde son de professionals, mas almens que son remunerats per aquela participacion, es fòrça important per nosautres. Ò, e donc volèm mercejar l'Ofici Public de la Lenga Occitana e la DRAC, tanben. Ò, e tanben las doas regions que seguisson aquò e que permeton la difusion aquí. Donc es una operacion conjunta, qu'es pas sonque una operacion politica, coma se poiriá pensar, perque pensi que, enfin, nosautres pensam qu'es quicòm de plan per far conéisser la cultura occitana. Puèi bon, aquí la tòca es tanben de parlar de la cultura dels joves, mai que de la cultura occitana, sonque d'o far en occitan. Es nòstra escomesa a nosautres. Es un pauc aquí çò qu'aviam decidit de far. Nòstra linha editoriala per aquel fòra-seria especial e sèm estat seguit aquí dessús per tot lo monde. E per acabar, just vòli dire qu'es un investiment, fin final, per l'occitan, perque aqueles joves son los legidors de deman. E de còps de contributors de Diari de deman, sabèm pas. E sabes que ieu, que m'es mandat sovent sus lo terren, que, o cal dire pels auditors, soi aquí un jornalista e soi fàcia a tota ma direccion. Ouais, aquò s'apèla un menatge, pensi, quand se parla de jornalisme, que s'apèla Orion. Es un conflicte d'interès patent. Bon, e ben, i a de questions que lo monde me pausan tostemps, es la question del finançament. Cossí fasètz per far marchar? Ah, la moneda, totjorn la moneda. E ben ouais, cossí fonciona lo Diari d'un biais general tota l'annada? E ben, mercés ja als abonats, o cal dire. E ò, ben, es la basa. De primièr, es la basa. E apèi, i a de finançament, donc, de la region Occitanie e tanben de la DGLFLF. Voilà. La qué? La qué, exactament. Alors, es la délégation générale. Délégation générale des langues de France et de la langue française. Ou inversement. O lo contrari, mas per nosautres es mai langues de France al plural que nos interèssa, anam dire. Bon, e Cathy, coma aquò marcha una redaccion? I a d'autres emplegats? I a quant d'emplegats dins lo Diari? Alors, i a lo Danís, donc, qu'a plan parlat, pensi. E apèi, i a una grafista que ara es en congèt, mas es Elodie, que fa lo grafisme e lo maquetatge de la revue. E ara es partit, bon, es una actualitat, mas es partit pendent un an e mièg far lo torn d'Euròpa en camion. L'anam retrobar? E l'anam retrobar en genièr de 2025. Ò. Senhali d'ailleurs que se nos seguissètz, se seguissètz Lo Diari sus Instagram, avètz una traça d'aquel viatge, perque s'empòrta nòstra mascòta, qu'es lo Daniel, pertot. Donc avèm Lo Diari que se passeja per Euròpa aquí pendent un an e mai. Donc es perque Elodie, grafista istorica, ara podèm dire, del Diari, es a se passejar tanben. Mas nosautres demoram aquí, a Tolosa, malastrosament, d'un costat. Es estat una rencontra quand même ambe la Elodie, que tanben son de questions que remontan totjorn, lo monde me demandan, mais qui fa lo grafisme? Es terrible, l'estetica dau jornal es quicòm qu'agrada al monde. E ò, ben, Elodie es arribada en 2017 e, ben, un an aprèp ieu, e vertat qu'a una sensibilitat artistica fòrta. Es una persona qu'es concilianta, o cal dire, a l'escota e fòrça pacienta, aquò ajuda. Alors, sai pas perqué m'agacha en disent aquò, mais sentissi... Voilà, çò que li permet de respondre en fait plan a las demandas graficas, que siá per Lo Diari e las autras demandas graficas. E veiquí, e donc vertat que a la debuta èra un pauc estressada de l'exercici, de far l'exercici. E vaquí, l'avèm encoratjat a prendre un pauc mai de libertat ambe lo costat artistic. Donc s'es botada a dessenhar. Un pauc creatiu e tot aquò. Vaquí. Lo periòde Covid a plan ajudat tanben, de se un pauc lachar en visio e sus de causas graficas. E tanben avèm plan, se sèm plan amusats a far lo goodies, cossí se ditz en plan... Sai pas, ieu disi de presentons, es a dire, sabes, totas aquelas causas que seguisson un pauc Lo Diari se sès abonat o abonada, donc fasèm sovent de cartas postalas, de marcapaginas, de pegasolets, aquí quand avèm d'idèias. E es aquí tanben, de planchas de coloriatge. Ouais, i a aquò tanben, ouais, ouais, de causas un pauc secretas tanben, aquí. Es aquí que lo costat creator d'Elodie, notadament en grafisme, se fa sentir mai que mai. E çò risolièr es que la Elodie, quand arribèt, sabiá pas res del monde occitan. Ah non, non, pas bric, eh. Èra pas tròp sensibilizada a la question. Mas pichòt a pichòt, ben, s'es apassionat, quasiment, après de corses e veiquí, e cal dire tanben que Elodie m'ajuda plan sus la comptabilitat, que fa partida tanben del projècte del Diari, e aquò es plan perque a pres vertadièrament sa plaça dins l'associacion e dins lo projècte. Ouais, ouais, es un projècte collectiu d'una còla que sèm totes multicasquetas, coma tu, per exemple, que fas l'entrevistaire e pèi tanben l'entrevistaire e de còps que i a l'entrevistaire. Donc sovent es atal, foncionant en còla e i a una sinergia de grop, en dire. Bon, l'ambient es bon dins la redaccion? Ah, fòrça bona. Ò, vertat. S'entendèm plan e aquò es francament, quasiment, ieu vòli dire excepcional, perque arriba pas sovent de s'entendre plan, voilà, dins lo mitan associatiu. E mai pensi que se sentís dins çò que fasèm, dins Lo Diari, que es totjorn quicòm de positiu, sabent que l'actualitat es pas totjorn gaujosa. Donc Lo Diari es un pauc la parentèsi encantada en çò qu'ensajam de far. Donc pensi que lo bon ambient al trabalh se sentís duscas a las linhas que podètz legir dins Lo Diari. E puèi Lo Diari, sabètz, es un pauc una familha. E ai enveja de vos far escotar un messatjòt tot pichòt de Jean-Carles Coudert, qu'aviá pas briga de temps, mas que nos voliá dire quicòm a prepaus de la Galariá. E ben, per çò que n'i a pas gaire d'artistes occitans que fason d'imatges, de pinturas, d'esculturas, de performanças. E pensi que aquel monde pictural, creacion, aquel monde de plasticians occitans, e ben, lo cal mostrar. E qué de melhor qu'una galeria en linha, e una galeria reala seriá plan, mas ja una galeria en linha dins lo monde numeric me sembla fòrça importanta e poderosa. Joan Carles Codèrc se sentís qu'èra ocupat, mes que voliá quand même daissar un messatjòt. Cathy, me pòdes presentar aquela iniciativa qu'ei la galeria? Qu'es aquò? E ben, dejà, volèm saludar lo Jean-Charles. Tot docetament. Tot docetament. E donc, participa a la creacion e a l'animacion d'un projècte qu'es la galeria, qu'es una galeria en linha. Simplament es aquò, eh? Ouais. E vaiquí, e avèm lançat aquel projècte l'an passat ambe una jornada al Corús, dins l'encastre del festenal Occitània de l'IEO 31, que se passèt plan. E vaiquí, es una mena de sosten e tanben de far conéisser l'occitan d'un autre biais, d'un biais artistic, mercés a d'artistas qu'an una sensibilitat a la lenga. E d'ailleurs, convidam los artistas que vòlon participar en aquel projècte de nos contactar o de contactar lo Jean-Charles. E aquela jornada de l'an passat al Corús se pòt totjorn escotar sul siti dau Diari, la taula redonda. Oh, completament, èra a l'entorn de la question, una question eternala de saber se i a un art, se existís, se pòt existir un art occitan, e cossí la lenga, notadament, pòt investir lo camp de la creacion visuala, plastica, grafica. Es una question qu'es totjorn d'actualitat, e me pensi que la galeria es un pauc mostrar e pei pensar tanben. Donc, es per aquò qu'es un projècte qu'es encara en desvolopament e avèm l'espèr, notadament, d'i aver una partida mai dedicada a la reflexion a l'entorn de la question de ligar la lenga, l'occitan e la creacion plastica, qu'es una question qu'anima plan Joan Carles Codèrc tanben. Cathy, aprofiechant de ta preséncia, que te vau demandar çò que Eric e Danís m'an ja dit, mas es que i a un numèro, e soi segur que òc, un numèro que t'a marcat particularament dins ton aventura amb lo Diari? E òc, i a un numèro qu'ai un pauc pensat soleta. Es lo numèro 46, que foguèt en 2018, sus los arts plastics, perdon. Èra un pauc, pas un bisutatge, es enveja de dire, mas un pauc. Una primièra. Una primièra, òc. E mas ieu, èra un pauc la letra al Paire Nadal, perque m'agrada fòrça los arts plastics e los artistas, e donc aviái enveja de me far plaser e de balhar enveja al monde de descubrir e d'aver enveja d'anar mai luènh, belèu, perqué pas. E donc ai contactat Serge Pey, que m'agrada fòrça son trabalh, e ai contactat tanben Bernat Coapé e Jaume Privat. Vaquí, donc, ai trabalhat ambe Sylvain Chabot, que m'ajudèt fòrça sus aquel numèro. E veiquí, e ai capitat ambe Serge Pey, qu'es un òme fòrça ocupat. E veiquí, èri plan contenta d'aquel numèro e m'a permés tanben de descubrir de causas, notadament Aups, que coneissiái pas, quitament si vesiái los calhaus sus lo bòrd de la rota. Es un grafaire, es aquò? Es, ouais, es un grafeur street art, coma se ditz. E veiquí, bon, çò qu'ai trapat domatge, lo pòdi dire, es que i aviá pas de femnas. Ai pas trapat de femna en aquela epòca. E ensajam de far atencion dempuèi, d'ailleurs, totjorn un agach aquí dessús, que de còps que i a es delicat, se compren. Veiquí. Doncas, Lo Diari, un jornau qu'a tot plen de projèctes entre Lo Diari Joves, la Galeria e tanben un numèro especial qu'es sortit ongan, un numèro especial Robèrt Lafont e, Eric, pensi qu'es un numèro per lo quin te siás implicat. Ò, dins una reünion qu'aviá al nom de l'IEO Region Occitània, ambe de monde de Nimes, de Montpelhièr, ambe Benjamin Assié de la region, Cyril Gispert del CIRDÒC, etcetèra. Bon, pòdi pas nomenar tot le monde. Prepausèri, coma participacion de l'IEO UPM a l'annada Lafont, a la commemoracion del centenari de Robèrt Lafont, un numèro especial. Bon, l'idèa pareguèt bona al monde qu'èran a la reünion e finalament se fasquèc. Doncas, pauc a pauc, mas plan, lentament, mas segurament, i arribèrem dins les temps, ambe de contribucions divèrsas e variadas, coma se ditz, e sèm fòrça contents perque d'abòrd i a totjorn aquela riquesa que ne parlavi totara, de punts de vista diferents, mes totjorn interessants, a nivèl literatura, le Lafont lingüista, le poèta, enfin, d'autres, le romancièr tanben, enfin. N'oblidam forçadament. Ò, ò. E tanben l'òme, perque voliam parlar de l'òbra, mas tanben un pauc de l'òme. E, bon, i a de testimoniatges fòrça interessants, de monde que le coneguèron de prèp. E après, çò que voliá dire tanben es que le monde que coneguèron justament Lafont, e ben, son fòrça contents d'aquel numèro e reçaupèren las felicitacions de la veusa de Fausta Gavarini, qu'es fòrça content del numèro, que li agradèt fòrça. De biais general, es estat un succès, çò que ieu personalament aviái pas brica anticipat. Pensavi que seriá un daquòs un pauc ponchut per d'especialistas, me soi, pensi, bravament enganat aquí dessús. Donc, es encara de monde que ne parlon, vesent que a plan foncionat, a bravament foncionat, es estat, gràcias a la region, d'ailleurs, e al CIRDÒC, es estat difusat largament dins tota la region, dins los ostals de region tanben, donc, çò que permet d'aver una visibilitat per l'occitan dins de lòcs politics, anam dire. Perdon, tanben per la rason que ven de dire Danís, mas tanben per l'encausa que çò que ditz Lo Diari especial Lafont es a l'encòp precís e grand public, es a dire, es a l'encòp sabent, mas grand public. E aquò, es aquò que fonciona tanben. I a d'universitaris e d'autres que s'exprimisson, de monde que coneissián Lafont o l'òbra de Lafont o las duas causas, mès aquò passa fòrça plan perque Danís demandèt d'articles pas tròp longasses, pas tròp, cossí dire, ermetics, etcetèra. E doncas i aviá aquela volontat d'èsser grand public e aquò passa plan. Le monde qu'escriguèron fosquèron obligats de pensar grand public. E aquò se vetz dins le numèro. Demòra dins l'esperit dau Diari. E o cal dire qu'avèm fach la concession de botar un pauc de francés dedins. Ò, es lo primièr còp. Alors, per nosautres, es un pauc dificil per Lo Diari, que normalament fasèm tot en occitan. Aquí èra excepcional, pasmens èra necessari, èra la frucha d'unas discutidas, e donc, aquí, un pauc de francés a la debuta, mas majoritàriament èra en occitan. E un compromés, anam dire, ne fasèm de temps en temps. E per acabar, la jornada se passèt de plan tanben, o cal dire. Ò, la jornada, aquí, una jornada que faguèrem una taula redonda amé de contributors al Diari fòra seria sus Lafont, e donc, es pas sovent que Lo Diari fa d'eveniments, donc, ne faguèrem un per la sortida de la Galariá, coma disiam totara, un aquí per la sortida del fòra seria Lafont, e se passèt plan tanben. E en 2024, e ben, cal seguir. Ò, que cal seguir, se i arribam. Es pas forçadament aquí que sèm esperats, mais bon, fa partida dels projèctes a costat qu'avèm amé Lo Diari tanben. E ben, justament, Lo Diari qu'es sostengut per una associacion e que avèm aquí Eric Fraj ambe nosautres. Donc, es legidor, contributor de temps en quora dins Lo Diari, mas es tanben lo president de l'associacion IEO Occitània Miègjorn-Pirenèus, il faut me redire, Occitanie, Pyrénées, Méditerranée, Occitanie, Pyrénées, Méditerranée, oficialament, Region Occitània, o disèm, senon. Oui, Region Occitània, me sembla que basta. E a mès podèm dire Region Occitanie, perque son nom vertadièr es en francés. En francés, ouais. Oh. Doncas, oh, que vòs que diga? E ben, quina plaça ocupa Lo Diari dins las preocupacions de l'IEO Occitània? E ben, escota, ocupa una granda plaça, perque la vida de l'associacion es importanta, naturalament. Ramenti que l'associacion es un malhum, una ret que recampa d'associacions aderentas e d'associacions afiliadas, ai plan après ma leiçon. E doncas, i a fòrça associacions, i a fòrça membres, aquel monde trabalhan, i a un trabalh de basa que se fa e qu'es fòrça important, e assajam de coordonar tot aquò, d'ajudar tot aquel trabalh basic, mas Lo Diari permet justament, entre autras causas, perque es pas la sola aisina que permet aquò, mas Lo Diari, cossí dire, religa, non solament informa, fa soscar, coma disiam totara, mas religa, bon, de monde que son fòra l'associacion, mas tanben de monde de l'associacion qu'espèran aquò cada dus meses. E aquò es, cossí dire, un signe de vida vertadièra de l'associacion. E, bon, es nòstre nene, si vòs, mas es un nene qu'a una foncion tanben de ligason, de religason entre les membres, las seccions departamentalas, localas, etcetèra, de l'associacion. De qué me podètz dire de la relacion entre l'associacion e la redaccion quant a l'independéncia de la redaccion, justament? Oh, independéncia, non, sèm totis corromputs, naturalament. Ah, es pro evident, eh? Aquò se coneis. Non, non, mas la redaccion es independenta, e demandam pas al monde qu'escrivon d'aver la carta de l'IEO de la region Occitanie, doncas fan çò que vòlon, mas çò que demandam es que çò qu'escrivon siá de qualitat, es çò principal. Oh, après, permet tanben pel costat Diari de far partida d'un malhum, de far un pauc de velha culturala, d'èsser un pauc mai al corrent de çò que se fa, dels festenals, de las activitats culturalas, d'èsser un pauc en presa amb lo terren, de pas èsser una revista que siá completament desconnectada de la practica ordinària de la cultura occitana, aquò es important. E puèi cal dire que l'equipa del Diari es la meteissa que l'associacion, perque sèm pas una multinacionala tanpauc. Pas de multinacionala, mas multicasqueta, coma disiam totara. Veiquí. E apuèi, i a vertadièrament quand même un trabalh d'equipa per soscar, per exemple, al tèmis de l'annada, o, veiquí. Abans d'acabar aqueste podcast, anam tornar escotar Sébastien Pugin, doncas lo primièr director dau Diari, que nos parla d'un president istoric de l'IEO Occitània que s'apelava Pèire Lobert. Escotam lo Sébastien Pugin. Per me qu'èra ua facilitat, que sia laguens de l'IEO, aquí. E qu'auie ua vertadèra, voilà, que facilitava atau com podava. Donc, en trobar monde entà interessat, en trobar, en tot hèr, eth qu'a hèt editoriaus. Tiò, qu'a hèt es editoriaus, mès que i a anat mès luenh, qu'a sortit articles aquiu, en tot anar mès luenh laguens d'articles de societat, entà anar parlar de politica, mès pas de politica deus partits, de politica, de vision politica, sustot sus las lengas. Non, i auie un interès, pr'amor i auie tanben la lenga, aquiu, que n'ei pas ua lenga d'occitanista, qu'ei, aquiu, qu'ei ua vertadèra lenga, que i auie, Quand aquiu, quand tot qu'èra pausat, aquiu, puèi que quauqu'un que, a còps qu'èra complicat deu seguir, pr'amor que i avè tostemps 25 idèias, donc que calèva mestrejar, tornar sus la part, bon, puèi, e donc, e après sintetizar çò qu'avè dit. Mes aquiu, quand avè tot pausat sus un papèr, que, ouais, qu'èra hòrt, qu'èra impressionant. Qu'ei quauqu'un tanben que, mes qu'ei vertat de tots es miei presidents a l'IEO, que n'ei pas tostemps simple de subreviure laguens d'aqueth mitan, e qu'ei quauqu'un que sabèva assumir a la plaça deus directors, aquiu, que sabèva sostier es salariats, que sabèva, aquiu, e donc, deu moment que eth qu'èra assabentat e qu'avè assumit la decision, pr'amor que tu que l'avès convengut, aquiu, qu'èra, ai, qu'èra bon. Sébastien Pugin que nos parlava doncas de Pèire Loubert, l'ancian president de l'IEO Occitània, que nos daishèt en 2019. Cathy, tu que l'as conegut tanben, lo Pèire Loubert, qu'èra un personatge, Sébastien Pugin parla d'un facilitator. Ò, vertat, ben, ouais, l'ai conegut pendent 3 ans, almens. Èra un òme amb una personalitat, saibi pas lo mot en occitan, mes rocailleuse, enfin, e aviá mila idèias a la minuta, donc èra un pauc malaisit de lo seguir. Èra un, pòdi dire qu'èra un militant fòrça engatjat per la lenga, mas tanben dins lo sindicalisme. E la question de la defensa dels oprimats èra central per el, e que siá donc los salariats, tot çò d'opressats e de minoritaris. E Pèire Loubert, qu'es quauqu'un qu'a sostengut l'idèia dau Diari, aviá una vision modèrna, coma aquò, d'un magazine per tots. Ah, ò, a fòrça sostengut de long lo Diari. Èra vertadièrament estrambordat e apassionat per l'afar del Diari, ò, del projècte. Ò, e pensi que, en fait, es un projècte qu'èra pensat per Sébastien Pugin coma una aisina un pauc modèrna e fòrça sostengut en intèrn associativament per Pèire Loubert, que a participat tanben, escriguèt d'unes articles dins lo Diari e comencèt d'i donar un pauc lo costat societal, mas pas forçadament politic, exactament çò que ditz Sébastien aquí, dire qualques articles de qualqu'un que coneis de causas, de qualqu'un que sap de causas, que voliá far partejar, e es un pauc una de las dralhas presas pèi pel Diari, donc es qualqu'un qu'es fòrça important dins la pensada del magazine. E ben, èra important de li far omenatge, d'aver una pensada per el, uèi que festejam los 15 ans de la revista Occitana. E ben, mossurs e daunas, se fa l'ora quasi de tampar las pòrtas d'aquel podcast. Anam dire a Eric de se tornar ambe nòstre, qu'es a se passejar per la bibliotèca, que sèm aquí a l'Ostal d'Occitània de Tolosa, que belèu s'ausís, nos desencusam per los bruches qu'avètz ausit segurament tot au long del podcast, qu'es un vièlh ostal aquí. Ouais, es aquò, i a de trèvas a l'ostal, es conegut. I a de trèvas, aquò qu'ei segur. E i a tanben tot plen de monde que son a viure, a trabalhar, a far viure la lenga dins aquel luòc. Es la vida. Es la vida. Eric, mercé plan d'èsser vengut amb nosautres. Cathy. E ben, te mercegi, Guillaume. E sèm partits per 15 ans de mai? E ben, escota, ò, melèu, anem veire. E ben, adissiatz, plan mercés e a un autre còp. E ò, adishatz, e vòli ne profieitar d'aver lo micro per mercejar e desirar tanben un bon cap d'an, un bon anniversari a nòstra equipa e la mercegi tanben, mercegi Danís, Elodie, qu'es pas aquiu, mas bon, e tanben Cyril e Eric per aquela bona dinamica entre nosautres. E es nòstre anniversari tanben. Aquí nos demòra qualques minutas per acabar. Ouais, los patrons son partits, es çò que ditz, donc es lo moment que fasèm la lista al Paire Nadal, e es un pauc aquò que me vas lançar aquí dessús. Ouais, exactament. Quin projècte te fa pantalhar per l'an que ven, per los 15 ans a venir? Escota, pensi que ne podèm parlar, perque se avètz tengut fins aquí dins lo podcast, es que avètz meritat aquela un pichon sucret. Doncas, pensi que lo projècte principal que nos espèra, que l'anam far, ben, amé tu, son de podcasts. Doncas, te prepausi tanben de quitar ta casqueta aquí d'entrevistaire e de dire un pauc tas envejas amé Lo Diari, doncas, as un, cossí dire, un passiu d'òme de ràdio, donc aquò es interessant tanben per nosautres d'aver de monde que son multicompeténcias. E nosautres nos interèssa, me pensi que Eric disiá aquò tot ara, d'investir lo camp de l'oralitat, perque l'occitan es estat, es encara sovent fòrça estacat a l'oralitat. Es important, efectivament, e qu'ai agut l'enveja, se vòs, de tornar rescontrar lo monde qu'aviái entrevistat dins Lo Diari, non pas per parlar de la meteissa causa, mas per lo far parlar d'autras causas. Per exemple, soi a trabalhar aquesta passa sus un podcast que debriá s'espelir tre la debuta d'annada. Me fagues pas languir. Tre la debuta d'annada, que pensi debriá anar lèu lèu, que te pòdi donar lo nom. Ah oui, t'escoti. Lo nom provisòri, hein, belèu que i aurà una censura de la direccion, me pensi pas. Non, sèm pas atal, nosautres. Donc, que s'apelariá Pop Canton. Vaquí. Es a dire, donc, sèm al canton e parlam de pop, es aquò? Exactament. Ah, e lo concèpte? Auriam poscut causir Al canton de la cultura pop. Ouais, mas es un pauc long, vertadièr. Ouais, es un pauc long. Oh, lo concèpte es de convidar un actor de la cultura occitana, un artista o un jornalista, e de li far parlar de sa quita cultura pop, de çò qu'aima, sabes, la cultura pop, tot çò qu'es religat a l'enfància, los dessenhs animats, las bandas dessenhadas, los jòcs vidèos e tot aquò. E avèm registrat un primièr episòdi amb una jornalista de França 3 que descobriretz lèu lèu, espèri. Puèi un autre amb un artista, un cantaire qu'avèm entrevistat dins lo numèro especial rock, que sortiguèt, voilà, aquí, en 2020, prima de 2022. Ah, es aquò. Vaquí. Donc, i aurà de suspresas, i aurà d'imitacions d'Homer Simpson en occitan. Ah, ouais, aquò vòli plan ausir. Voilà, causas aitalas. E puèi tanben i a un autre projècte de podcast que sabes qu'ei un passat radiofonic, solide, mas qu'ei un passat musical tanben. E faguèri partida d'un grop de reggae amb un cantaire que se ditz Sil Hossin e qu'es plan conegut del monde occitan, qu'èra lo cantaire de Ministèri del Riddim, que canta uèi dins les MC du Midi, amb los de Mauresque Fracàs Dub, e que amassa sèm partits a la rescontre de personatges occitans per lor far parlar de la lenga, de la lor cultura generala, anam dire, lor amor de la lenga e de lor mestièr. E aital anam far descobrir a travèrs un podcast que se vòl un pauc diferent, de tot biais qu'ensajam de far diferent. Ah ben, cal que siá diferent, en fait, cal que siá diferent de çò que fasèm sul papièr, es aquò un pauc la tòca dels podcasts del Diari, donc per nosautres es de pensar, ieu disi, sabes, disi, parli de mèdia descentralizat ara, veses? Donc, i a coma se i aviá una etiqueta, Lo Diari, enfin, es un jornal papièr, es tanben un site, e puèi de podcasts tanben. E tot aquò per ieu va un pauc dins lo meteis sens de una cultura occitana de uèi, en fait, e que utilize la lenga, que se defende pas d'utilizar la lenga dins cada moment de la vida. Per la cultura es un pauc tu, es un pauc ieu, es un pauc tot lo monde, e donc, talèu que s'agís de parlar de cultura en occitan, Lo Diari es aquí per aquò, donc es un projècte bèl, e me pensi que cal far. Es un Diari plus, anam dire, per anar un pauc mai luènh que çò que podiás legir fins aquí. Ouais, puèi quin plaser d'ausir la votz dels nòstres convidats, del monde qu'avèm fach parlar a l'escrich, e aquí de los ausir parlar, cantar, es puslèu pivelant coma projècte. Ouais, puèi prene aquí lo format podcast, coma o veses, aquí, es un daquòs per prene lo temps. Prene lo temps d'escotar, prene lo temps de parlar, es pas fòrça, sèm pas constrenches per la plaça del magazine, per un orari radiofonic, coma se fa tanben, donc, per nosautres es un format ideal per desplegar un pauc una pensada, un vejaire, una idèia e de causas atal, e fai tirar. Bon, alors, aquí, belèu que se fa l'ora de tampar aqueste podcast, un podcast un pauc longàs, mas que aviá tant e mai de causas de vos contar, e vos prepausam de nos seguir sus malhums, sul siti dau Diari, e trobaretz lèu lèu de noveltats, de nòvas de nosautres. Danís, lo mot de la fin? Ben, lo mot de la fin, d'acostuma, lo mot de la fin es adissiatz, mas aquí, doncas, espèri que sèm partits per almens 15 ans de mai, donc es un adiu, es un al reveire e pas forçadament un adissiatz total. Segur, puèi contunhar de nos seguir, contunhar de nos sostenir, perque senhali que se fasèm tot aquò es que sètz de mai en mai nombroses e nombrosas a nos seguir, a vos abonar, a legir lo Diari, a partatjar lo Diari pertot. Donc aquò es important perque contunhe aquel agait un pauc curiós e fresc sus la cultura occitana o la cultura en general, e aital de contunhar d'aver de novèls espacis de practica de la lenga occitana. E donc, vesi que as dit que non nos pòdon seguir, mas ara lo monde nos pòdon seguir sus las plataformas de podcast, o sabes aquò? Spotify, Deezer, Google Podcast, Apple Podcast e tot aquò. Aquò ne cal prene la costuma, lo Diari es aquí que se passa ara. Quina modernitat. Anem, abonatz-vos! E adissiatz! Adiu! Lo Diari fa 15 ans. Es un podcast, Lo Diari, realizat per Guillaume Graciolet. Fait possible gràcias al sosten dels nòstres partenaris: la Region Occitània, la Delegacion Generala a la Lenga Francesa e a las Lengas de França, la DRAC Occitània, la Comuna de Tolosa, l'Ofici Public de la Lenga Occitana, e vosautres que legissètz, escotatz e sostenètz Lo Diari, lo magazine de la cultura en occitan. S'aquò vos agrada, se ne volètz mai, vos podètz abonar. lodiari.com. Mercés plan.